Pauchapna nei ka pauchap tia. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah nangma tawh kikhen ah kumtuang gehen meidil ah a nai a sai tia um ding ah ka um lai un lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonate haw zosia a leng in lei ngaidam a, lei sil thiang piak a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei pandok ta, la min lopi chu a hin la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, keimau hi theina leh keimau hâtna leh keimau khawhetna zia chu ka chan thei uh ahi pua. La hepina ziak liu liu ah zia chu chang ka hiu ti ka kihet ziak un, la hepina lopi tak mai ziakin a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni ka hin ka damteu haw leh tuni ka umchan ka toi danteu haw zosia hile nangma i hepina jal ah hing leh dam ah toi leh thilbawlte ngaituate ka hiu ti ka kihe a, a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ahinla, zia gual lawm ah la hepina dong zing ka hi lai u chun ka ngaituanateu ka thilbawlteu hi a châng châng leh nangma min lopina ding hilo tamtak mai ka bawldok kha sek ua, migilo ka hiu ti la âng in ka kipuang uh ahi. Himaleh le Pa, nang in ka gitlonateu haw chu lei hepina ziakin lei ngaidam a, tichun nangma lam ah ka kihei kit ua, nangma lam, nangma doi lam ka bawl ding uh leh nangma lam, nangma doi lam ka sep ding uh chu la ngâk zing a, la hepina nangma'n lei ngâk zing ahi ti ka het ziak un a vêl in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tun tak ah hin nangma thiangtho sim ding leh genkhawm dingin i singsa ua, keima gentu leh ngaithatute haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaithadawk a na chate haw'n le la thutak cha hi bang tak hethiam thei ding leh ka hinnau ah mangcha thei ding nang in ei malsawm dingin la malsawmna ka don kit bawk uh ahi. He Pa, ka poimaw dan uh kibang lo ding ahi hilele, nangma thutak ah kipat in nangma'n ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui chiat un nangma'n ei holimpi in ti in la panpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don zaw ahi. Amen. Kum thupi nei i hi ziak un, kum thupi uh sim hitin uh, Rom bung 12na, châng 9 kipat a hin, saupi sim hitin uh, châng 9 kipat a hin 21 tiang hi sim hitin uh. Rom bung 12, châng 9 kipat a 21 tiang. A pêk ah chun pêk 237na nuai leh 238na nuai hung hi ding ahi. Romte bung 12, châng 9 a kipat in sim hitin uh, châng 21 tiang. A ging in vak sim khawm le hin uh ka nuam a. Chu vak sim khawm hitiu, Romte bung 12, châng 9 a pan hitiu le. Hepina chu dawha panglo hi hen la, thilphalo chu hua inla, a pha chu tudet tau in. Unau kihepina taktak chu nei in, nunnêm tak in kingaina tua chiat unla, kizatua dan thiam tak in um khawm chiat tau in. Kukalna lam ah kilep hat lo in, lungthim tak ah kipumpiak in Lalpa na chu sêm un. Kinepna lam ah chun kipâk tak ah um in, thokna lam ah chun thuak zo tak in, gunchu tak in pauchap zing un. Mithiangtho tasamte chu hawm unla, malzin pha tak in zin tun un. Nangmau hun sugentheite chu maljawl unla, hânsia law kiu in. Kipâkte chu kipâkpiu inla, kapte chu kappiu in. Kituak tak in um chiat un. Kingaisâng kiu inla, mi kingaitawmte kivoppi zaw in. Kipilsak kiu in. Thilphalo chu thilphalo ma'n thuk kiu in. Mi zosia mitmu ah thil mêlpha chu hawl un. A thei laisia nangmau chung ah kinga ahi chun, mi zosia tawh kicham in um un. Doi takte haw, bangtik lai inle phuba la kiu in, Pathian lungnatna ot zaw in. Phuba himhim keima lâk ding ahi, keima'n thuk nang ka, Lalpa'n a ti, ti zik ahi ngal a. Hilo e, la mêlma a gil a kial leh nêk ding pia'n la, a dangchâk leh dawn ding pia'n, zia gual ah chu la bawl leh a luchung ah mei-âm koi piak hi'n la. Gitlona that zaw in um kin la, phatna'n gitlona chu zo chu ta'n. I Bible châng sim thâknau chu hethiam thei ding leh i hinnau mang thei dingin Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. I thupi ding ua ka doi chu ahileh Khristian teptena, Khristiante teptena. Khristiante teptena ahiloleh i Bible hin le a kizik a Khristian teptena chu a kiti. Tuni tâk ah i thupi ding uh chu Khristian teptena. Ziate lak ah chu a masapen ah hin, hepina chu dawha panglo hi hen la, thilphalo chu hua inla, a pha chu tudet tau in, ei ti. Tu ah i sim thâk chengcheng uh chu Khristian piangthak cha khat hite teptena ahi. Ahileh zia teptena, Khristian la hina, Khristian ka hina a teptena a masapen chu bang a hem i ti leh, hepina chu dawha panglo hi hen la, a ti ahi. A leh hepina dawha panglo chu bang ahi diam? I Bible ua hi hepina thu i sim ding tak leh, Korinth khatna bung 13 hi hepina genna in i la he pen u, i la ngaitua pen uh ahi. Chuleh hepina dawha panglo kiti chu, Chapa Jesu Khrista'n Pa Pathian a hepina, chuleh Pa'n Chapa a hepina, chuleh Chapa'n mithiangthote haw a hepina, chuleh mithiangthote khat le khat i kihepinau hi dawha panglo ahi ding ahi. Gen kit ding ka. Pa Pathian in Chapa Pathian a hepina chu dawha panglo ahi. Chapa Pathian in Pa Pathian a hepina chu dawha panglo ahi. Chapa Pathian in nang leh kei ei hepina hi dawha panglo ahi ziak ah chun, khat le khat ei uh Khristiante i kihepinau hile dawha panglo ahi ding ahi. Zia chu hepina chu dawha panglo hi hen la a ti a chun, zia chu ei uh â ding ah poimaw ma ma zing chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible in mun tampi in a kigen a, hile lete chu a ban ban in gen man diak puai tin. Ka gen tâksa gual ah chun i Bible ua hi hepina thu i gen ding tak leh a tângpi ah chun hepina, dawha panglo hepina i gen ding tak leh Korinth khatna bung 13 châng 4, châng 4 a kipat khun châng 7 tiang khu i sim ahileh, dawha panglo hepina chu a la gen ahi. Ziate chu tamlo chan gen thei tiang tiang gen to ding kisai tin. Korinth khatna bung 13 ah chun hepina, dawha panglo hepina chu, i gen tâksa gual ah chun châng 4 a kipat châng 7 tiang hin a la um ahi. Zia chu hung sim masang ka, bangzat a hem a la tepte unla nang un. Ken hung sim ing ka, dawha panglo hepina chu bang hem, bang bang hem i ti ahile, Korinth khatna bung 13 châng 4 a kipat châng 7 tiang hung sim ding ka hi. Hepina chu a daw thei in, hepina chu a ngilnei in, hepina chun a thangse pua'n, a kipâkcha pua'n, a kisa thei pua'n, a tawimêl se puai. Ama makhua bep a khual pua'n, a lungna vak pua'n, phatlona lam a ngaitua pua'n, diklona a kipâkpi pua'n, thutak vang a kipâkpi sek hi. Bangkim a thuak ham ham in, bangkim a gingcha'n, bangkim a kinêm in, bangkim a thuak mualsuak hi. Zia chu hepina dawha panglo, i Bible in 15 zen ei genpiak chu zia chu ahi. Ziate chu a ban ban in sut to leng ka nuam ah chun, kum thupi nei i hi ziak un i kum thupiu kha gendaw ka nop ziakin a bul lam poimaw ka sak ziak ah a bul lam ah ka hung pat ahi, châng 9-na pat ka hung pat ahi. Khristiante teptena ahi tukum i thupiu hi. Zia Khristiante teptena lak ah chu i thupiu ah chun, lungthim tak ah kipumpiak in Lalpa na chu sêm un a ti pen kha i hetchian sêm u i mat theina ding un, a background i ti diam, châng 9-na pat in ka hung la, i gen thei dan dan uh a ban ban gen to dingin kisa ding i hi. Ka gen tâksa gual ah chun, Korinth khatna bung 13 in hepina, dawha panglo hepina a gen a. A khatna ding ah a gen chu, dawha panglo hepina chun a daw thei a, a ti chu. Tunin la Khristian hinkhua, ka Khristian hinkhua vak ngaitua ti, daw theina hinkhua i nei na vem? Khoi tak mun hile le, i zi i cha ahiloleh i lawi pha, i pai pha, i pawsal kua hi zeng le le, a lemchângna mun mun ah val vut vutte, gai vut vutte, ahiloleh Khristian chanpite haw, taksa gam ah um nalai i hi ziak ah hun tak ah tawi theilote haw, vaihawm khum pai pai, judge pai paite i hi vem? Hi chu Khristiante teptena chun a pang lo ahi. Nang leh kei taksa um nalai i hi ziakin, a pha thei pen tup chiat hitin, zia pha thei pen i tup chiat lai ah, ahi zo lote chule dawthei tak mai ah, hepi tak mai ah i kikaikol, i kikepto chu Khristiante teptena masa pen chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ei lamkai ah kha, mite haw'n ei hun pen kha ei ti dan hi talo in ei matpi ta leu le, dawthei ham ham. Biakin kai in zingkal lam dâk 10 leh kim in i hung u. 12 tiang i kikhop ahile le, ei lamkai chu i hi ding kin ten ten dang um thim le le, Pathian thu kipawlkhawmna kha dawthei ham ham, pang ham ham. Zia chu Khristian hina teptena hoi ma ma zing ahi. Zia chu dawthei talo ah, lungna vut vut ah, taidok vut vut, maw, gensema lam i hi ahile chu Khristian teptena, Khristiante teptena ah chu pang kha lo kihi ding ahi. Eima lamkai ah ei ti dan tiang kha tung talo, ei ti gual ah chia talo thim le le, zia kha hepi tak mai, dawthei tak mai ah pan ham hamna pen kha Khristiante teptena ahi. Zia chu i ti lai ah chu, zia chu ahi nai ti ah, ahi ding mawng ah ngaitua ah khawksakna bei hial ah mi um a um kit nai. Ziate chule hetmaw hi pua'n ah, thil chu a um ding dan gual um chiat ahi ziak ah chun, suapite, Khristiante teptena ah chun hepina, dawha bei hepina chun, dawha panglo hepina chun a daw thei ahi. Tawi mêl se lo, mite chu a phalo ma, a phalo kha phalo ma thuk go lo, dawthei ham ham maw, hi chu Khristiante teptena masa pen ahi ti i mu thei ahi. A ban ah point nina a gen chu, dawha panglo hepina chu a ngilnei a, a ti chu. Hi chu ka gen masang in a dawtheina lam chu gen be nalai ing ka. Mihing nang leh kei migilo, zia gual lawm lawm ah mi phalote haw chung ahi, Pathian i Lalpau Jesu Khrista i chung ua a zangai ham ham ahileh, bang a ti maw, nang leh kei i zangai lo ding, khat leh khat chung i zangai lo ding maw? Zangaina, kizangaitua theina pen kha Khristiante teptena hoi ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian zangaina, i Lalpa Jesu Khrista zangaina a sâng dan dan chu cross ah kilden ah a um lai ah khan, a kildentute, migilote â dingin, kilden ah a umna ziak mite â dingin a pauchap, He Pa, amau hi ngaidam in, a thil hiu hi a helo uh ahi, a ti. A zangaina a let dan chu. Gawt ah a um lai tak, khaikân ah a umna ding thîk kil ah kikil lai ah chun, He Pa, amau hi ngaidam in, a thil hiu hi a helo uh ahi. Zia tiang ah chun a zangai, a dawthei, a dawthei ahi. Zia tiang ah chu dawtheina jal ah chu nang leh kei in hukdamna, Khristian piangthak cha hina chang i hiu leh, bang a ti maw, thil neu cha cha eihaw kidawthei lo, lungna na ziang, mi hikhialna mu thei tinten, ei hikhialna kha chu kuama'n le helo ding le hingcha, en le limsak lo. Ahi vang ah chu min he tho ahi. Ziaziak ah chun hepina, dawha panglo hepina chu a dawthei ahi ti chu Khristiante hepina chu dawha panglo hi hen la a ti a, zia hepina dawha panglo chu dawtheina ahi. A panina ka gen zo ta, dawha panglo hepina chu a ngilnei a, a ti, a ngilnei a. Mi zosia chung ah dawthei bep hilo in, ngilneina, a ngilneina lai ahi. Hepina, dawha panglo hepina chu a ngilneina lai ahi. Zia ngilnei i ti hi midang nasep piak, hepina, phatchuamna, kiphalna, midangte thilpha etsak, musak tina in le a gen thei ahi. Ngilneina kiti chu maw, midangte â ding ah phatchuam a panna, midangte thilpha musakna, maw, midangte â ding ah nasep piakna, i hepina kilatsakna, kiphalna, midangte thilpha musakna, etsakna, ziate chu tawh kibang ahi. Khristian pakhat i hi ahi chun zia chu ei u â ding ah mawpuakna, maw, i mawpuak gual u le i ngai ding uh ahi. Khristian chanpite haw, piangthakna i chanpite haw khat chu ngilnei tak ah maw, panpi, kithuapi ngai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mani masialna, engsiatna i tite haw hi, kisaktheina i tite haw hi, sapte'n chapang umchan ahi a ti ui chu. Chuleh chapang umchante haw kha haisan hitin uh. Ei ngaidan lo gual ah thil a kibawl deu ahileh, ba he, a nop nop ti ta ven, a suak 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 ta ven ti ti taisan vut vut limsak lo ti kha chapan huai, ngilneina neilo huai ahi. Neucha cha i hi lai a i kihel a, i lawite i kihel, i kihel a, ei ti dan lawite'n a ut lo ua leh ka hai tai leh i ti leh, ei i hai ziang leh hai ziang hileh kilawm gual deu a koi pen kha Khristiante teptena panglo ahi. Chia khawm hitin, a hoilote haw chule gen khawm hitin, khat in a la bawl a dik lo, ken pastor in a suk dik lo, upa'n a suk dik lo, kochuam lawi pate'n a suk dik lo i mu leh, zia pen kha khuti deu di hilo maw, zia pen kha kha ti khan a um ziang a bang ti a he, ngilnei tak in, zaidaw tak in, gen khawm hitin, bawl khawm le hin, a dik chung pawt intin, nang le kipâk inla tin, a hi khialte le kihi dik intin uh, chanchinpha gen thupi tak mai, mi diklona sudiktu hi ding la hi. Ama khuti mawng mawng la ti leh chu ama kha khuti ngai khan khuti intin, nang la siam dik pua'n la tin, nang le chia khial inla tin, ama chu le chia khial zel hi mai ding ahi. Hi chu Khristiante teptena zia gual chu umlo ahi. Ngilnei tak ah khat in a sukkhialnate kha le, aw, ama khu le mihing ahi, kei gual ah mihing ahi, kei gual ah sukhial thei ahi. Hinle zia sukkhialna khu, aw, zia pen hi zia ti di hilo maw, bang a ti leh zia hung ti ziang kha a he, maw, zai nem ngilnei tak ah Khristiante haw kha i um khawm ding, i pan khawm ding uh. Zia chu Christian maturity i ti, sapte'n a ti sek uh, Khristian hinau khangto piting ding i hiu i khuti tak ua leh. Khuti lo ah naupang umchan pen kha tha suak theilo i um ahi chun khangto ngai ngailo ding i hiu ahi. Hepina chu dawha panglo hi hen la a tina ah chun, hepina dawha panglo chun mite sukkhialna chu a sel tho pua. Nem tak mai in, ngilnei tak mai in, aw, zia tak kha bangti ken ka hethiam pua'n e, zia gual kha hung um ziang ah bangti dan a he. Zia chun hepina dawha panglo chu a lût a. Zia chun ei siam piting sem sem ding ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Rom bung 12na châng 9na ahi pat ah i gen uh hi. Tuni tâk in le kigen zo lo leh a kilawm a. A ban ah chun hepina dawha panglo a ti chu, hepina dawha panglo chun a thangse puai. Dawha pang hepina chun thangsiatna a um sek a, engsiatnate haw le a um sek ahi. I hi theina lam chiat ah kha ngilnei tak ah pang le hin kithangsiatnate chu um talo ding ahi. Maw, kithangsiatna um talo ding ahi. Hepina, dawha panglo hepina chun a thangse puai a ti chu. Thangsia i ti leh engsia kiti hi bang he, hetbuai thei hileh kilawm in a um thim a. Thangsia i ti leh engsia kiti hi hetbuai thei hileh kilawm tak in um a. Engsia i ti tak leh eima a, eima'n right i nei maw, i zi i pawsal i chate chung ah zia kha ahi thei a, engsia i ti kha ahi thei a. Chun, etsakna dingin, Pathian chu, i Bible ua kizik dan ah chun, Pathian chu doichil gil Pathian ahi, a ti chu. Zia chu Pathian chu engsia thei Pathian ahi. Pathian a la hi tâk ziak ah chu nang chung ah engsiatna chu Pathian in right nei thei ahi. Nang Pathian la biak ding hi napi ah, Pathian bia lo ah ganhing mihing, milimte la va biak ahi chun Pathian in engsia ding ahi, tina ahi chu. Zia chu engsia ahi. Dawhapang lo hepina chun a thangsia puai, a ti. Thangsia i ti phat leh ei a hi talo, eima'n doina i nei. Ahiloleh, eima chan ding ah i doilo hialte min chang leh i doisak ti haw vel, zia haw kha thangsia ahi. Vangsiatna mi chung ah tung ziang ding ah le doisakna i nei khâk sekte haw kha thangsia tina ahi chu. Dawhapang lo hepina chun a thangsia puai. Dawhapang hepina hi tak leh, a sukkhial phat phat leh hung mai kha na ven ti. Maw, a dik e. Dawhapang hepina hi tak, i hepi ma mate chun le a hung sukkhial ua leh hung mai kha na ven ti, ti chu. Ahinla dawhapang lo hepina chun a thangsia puai, a thangsia puai a ti ziak ah chun, zia bang i ti diam, thangsiatna i ti pen kha a nei pua. Diklona a mu tak leh siam dik, bawl dik, siam phat, tungding kit a nuam sek ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi, bang i ti diam, etsakna dingin, Evi chun, Pathian khawhetna, maw, ama khawhetna khêl lam ah Pathian khawhetna chu lian zaw chu thangsia in, aman le nei a guat ziakin Setan thâng in a awk ahi, ti chu. Thangsiatna, ama a hilo, aman le nei gua, bawl gua, chan gua i ti haw kha maw. Evi chun Pathian khawhetna lian zaw chu aman le chan a guat ziak ah chun Setan thâng ah chun a awk ta ahi ti le hin uh, a bailam a het thei dingin. Ahiloleh, Kaina chun Abel kithoina chu Pathian in a pom tâk ziakin zia chu a thangsia ta. Lo lam in a pui ah a that ahi. Ziate haw chu thangsia kiti chu ziate haw chu ahi. Hepina, dawhapang lo hepina chun a thangsia puai. Zia gual tiang thil phalote haw chu a tung puai. Etsakna dingin Joseph kha le a suapi pawsal a dangte khan a thangsia ua, suak dingin a zuakdok uh ahi, ti in i mu thei a. Daniel kha le a seppite khan a thangsia ua, sakeibaknei kul sung in a sep lut ui. Pharisaite'n Jesu Khrista kha a thangsiat ziak un cross in a kilden ui. Zia thangsiatna kha Khristiante teptena chun a pang kha lo ahi. Dawhapang lo hepina chun a thangsia puai a ti ahi. Ziaziak ah chun zia gualte thangsiatna kha diklo ahi. Dawhapang lo hepina chun a thangsia ngai pua, a dangte lawtinna chung in a kipâk zaw ahi. A dangte lawtinna chung in a kipâk zaw ahi ka tina ah chun example dingin khat vak gen kitna lai le hin, Jonathan in David a kipâkpina kha ngaitua tiam u, suapite. Jonathan chu leng hi ding ahi chu, Saul chapa ahi, leng hi ding ahi chu. A pa thi tak leh ama leng hi ding ahi chu. Hilele Pathian in ama hilo ah David leng ding ah a guat lai ah khan Jonathan in a thangsia em? Thangsia lo ahi. Hepina, dawhapang lo hepina a hepi ziakin a thangsia lo ahi. A kipâkpi zaw ahi. Hung lian inla tin, Israelte vaihawmpa leng in hung pang inla tin, zia tak chu la ka insung mite hemil kin. Nang phiangsan maw leng la hung pan ding? Kei ka hi la, kei um lo hilo maw, tha ka lo ahi, thangsia lo ahi. Khristiante teptena, Khristiante teptena, hepina chu dawha pang lo hi hen la, a ti a, zia dawha pang lo hepina chun a thangsia ngai lo hi. Midangte lawtinna, vangphatna a kipâkpi zaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Dawha pang lo hepina a ban ah kigen chu bang a hem i ti ahileh, a kipâkcha puai a ti chu. Dawha pang lo hepina chun, hepina chu a kipâkcha puai. Ei bep kipâkcha, ei bep a bawl thei dan ah kingaina pen kha Khristiante teptena'n a pang lo ahi. Kipâkcha i ti tak leh midangte ei engsiat thei ding ah umna, nei leh lam chungchâng ah leh midangte ei eng thei ding ah vak umna, khawhetna kawng ah le ahiloleh bang kawng hi ziang leh le midangte'n ei engsiat thei ding tiang ah toina pen kha, zia kha a kipâkchate umchat ahi. Midang in helo, kei bep in he, kipâkchatna lim lai lo, Khristiante teptena pang lo ahi. Khristiante teptena zia chu a pang lo ahi. Dawha pang lo hepina chu a kipâkcha puai ti i Bible in ei gen ahi. Lamdang tak mai in ei mihingte haw in, mi ama leh ama kipâkcha i mu leh i mu nuam pua, i het leh i mu nuam pua. La ei leh ei kipâkcha chu kiching ma ma zing maw. I hetlo kâl leh ei leh ei kha kipâkcha cha in, mi ama leh ama kipâkcha i mu leh la kilungna ut sek a ti ke. Mihingte zia gual chu a la kihi ahi. A bang chu i ta leh ki enchian thak hitin, dawha pang lo hepina chu ama leh ama kipâkcha puai a ti ahi. Mihingte ka gen gual ah chun a lamdang ka sak ma ma hi. Midang ama leh ama vak kipâkcha i mu po po leh chu kingai nuam lo, kimu nuam lo pai a chu. Ahinla, eima leh eima kipâkcha pai paite i hi u. Min bang gen a hem, bang bawl a hem ti leh he phalo in, eima gen leh septe bep kha i he sek uh ahi. Zia leh khawk ma ma tak chu ahi. Ziak ah chun suapite, dawha pang lo hepina chu a kipâkcha puai a ti hi. A ban ah chun, hepina chu dawha pang lo hi hen la a tina ah, a pangana ding ah dawha pang lo hepina chu a kisa thei puai. Dawha pang lo hepina chu a kisa theilo ahi. A dik tak in ei uh mihingte haw hin khat chan le kisak theina ding i neilo uh ahi. Thilpha i chante haw zosia hi khoi hung kipan a hem i ti leh chung lam ah pa kipat ahi. Tuni i hin uh, i pau thei uh, i toi thei uh, biakin sung i hung lut theite haw hile khoi ah kipat a hem ti leh van lam ah, chung lam ah pa kipat ahi. Kisak theipi ding khat cha le i neilo ahi. Sil le chênte haw ziang hileh i kisak theina diu umlo, i hinna ziang uh leh i kisak theina diu umlo ahi. Second khat ziang le, minute khat ziang cha le eima thahatna, eima thilhitheina hing thei khat le ki umlo ahi. Chung lam ah pa hepina ziak liu liu ahi ziak ah chun kisak theina ding i neilo uh ahi. Ziaziak ah chun hepina, dawha pang lo hepina chu a kisa thei puai a ti chu i hetmil lo ding uh ahi. Khristiante teptena ahi. Thagau lam thil in le kiletsakna ding bangma i nei pua. Taksa thil in le kiletsak theina ding bangma cha i neilo uh ahi. Suapite, thagau lam thil ziang ah le maw, mi thagau lam ah hung pi tin ahileh kisak thei malak in a kingainiam deu deu uh ahi. Etsakna dingin Baptistu Johan bang kha ngaitua leu chun, ama a lopi dan kha mak ziang ahi. Ahinla Jesu Khrista hung ah, Jesu chu la hi em ti min a va dot lai ua khan, ka hi pua'n a chu, ama lampi siampa ka hi ti kisa thei het lo ahi. Bang a gen e? Johan bung 3 châng 30na lam kha i sim ahileh maw, Baptistu Johan chun, ama chu hung khanglian deu, hung lian deu deu intin, kei chu neu deu deu ding ka hi, kisa thei kei lo ahi. Christian, mature Christian, Christian hung khangliante haw hettheina chu kingainiamna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Paul bang le, ama leh ama a kigenlatna ah chun, a kigen masat penna ah chun, bangtin a kigen a? Pathian nasêmte lak ah neu pen in a kigen a. A kigen kitna chun bangtin a kigen em i ti leh, mithiangthote lak ah neu pen in a kigen a. A tawpna a kigenna chun bangtin a kigen em? Mi lak lak ah migilo pen ka hi, a kiti tai chu. Thagau lam ah pitin dan dungzui khan ama kisak theina kha a bei deu deu ahi ti nai chu. Suapite, dawha panglo hepina kisa theilo ahi. Tuni nang leh kei mi kisa thei pai paite hi em? Kingaitua hi ti. Ite chu i hi khâk ahi chun, Khristian teptena ah chu pang kha lo hi ding ahi. Hepina chu dawha panglo hi hen la, a ti. Point 15 se i nei u. Hile point nga bep i gen man a, point nga hin kichawl hitin, kit lam tak leh gen to kit ding kisa hitin. Dawha panglo hepina a masapen chu bang hi em i ti ahile, a daw thei a. Dawha panglo hepina chu a ngilnei a. Dawha panglo hepina chun a thangse puai. Dawha panglo hepina chu a kipâkcha puai. Dawha panglo hepina chu a kisa thei puai. Suapite, eimau chiat kian hitiu. Hite haw hi i kian thak in, eimau Khristian hinkhuate kian thak in, Khristiante teptena ah chu nang tepte la um theina dingin leh tepte ka um theina dingin, a thu tawmchai gen thâkte chu Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Chan chun gen ing ke, kipak e.